6 сотӑй ҫӗршӗн тытса юлакан налукпа усӑ курма май пур. Унпа пенсионерсем, 1-мӗш тата 2-мӗш ушкӑнри инвалидсем тата ачаранах сусӑррисем, Совет Союзӗн Геройӗсем тата ыттисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Вычетпа усӑ курас тесен, енчен те налук тӳлекенӗн темиҫе ҫӗр лаптӑкӗ пулсан, налук инспекцине пымалла. Хӑш ҫӗрӗ пирки палӑртса калани пулмасан, чи пысӑк ҫӗр налукӗ хунӑ ҫӗр тӗлӗшпе вычет хӑй хальлӗнех пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ май ашшӗ-амӑшӗн те нумай ыйту ҫуралать. Шкул ачисен уроксем хыҫҫӑнхи ӗҫӗсем. Ҫакӑ нумайӑшне канӑҫсӑрлантаракан ыйту. Раҫҫей вӗрентӳ министерствинче вӗренекенӗн уроксемсӗр пуҫне ун хыҫҫӑнхи ӗҫ-хӗле те хутшӑнмалла тесе пӗлтереҫҫӗ. Уроксем хыҫҫӑнхи ӗҫе ачасем хӑйсен ирӗкӗпе хутшӑнмалли пирки шкулти СанПиНра та пӑхса хӑварнӑ. ФГОС требованийӗпе килӗшӳллӗн вӗрентӳ программине вӗренесси тата уроксем хыҫҫӑнхи ӗҫсем кӗреҫҫӗ. Икӗ уйрӑм пай. Саккун кун пирки нимӗн те каламасть. Анчах та Раҫҫей вӗрентӳ министерстви кун пирки ҫапла ӑнлантарать. Внеурочкӑна хутшӑнмаллах, мӗншӗн тесен уроксем хыҫҫӑнхи ӗҫ-хӗл планӗ тӗп вӗрентӳ программин пайӗ шутланать. Тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑл – суд йышӑну кӑлармасӑрах полици ӗҫченӗсене ҫын ӑҫта пулнине палӑртакан даннӑйсене сотовӑй операторсенчен илме ирӗк парасси. Ҫакӑн пирки сенаторсем палӑртаҫҫӗ. Пуҫарулӑх авторӗсем ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ҫухалнисене тупса палӑртасси вӑхӑтлӑ йышӑну тунинчен те нумай килет. Анчах та халӗ право сыхлав органӗсен ӗҫченӗсем суд ирӗк памасӑр ҫак кӑтартусене илеймеҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Патшалӑх Думине ҫак ыйтупах пӑхса тухмалли саккун проекчӗ ҫитернӗ. Анчах та унта ҫухалнӑ ачасем пирки сӑмах пырать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.